El otro día los conté, es oficial. Al cabo de un día le doy ampliamente un número mayor de besos a la Conchita que a la contraria. Ampliamente, ¿eh? O sea, le gana por goleada. A la contraria, o sea, es un poco el meme, ¿eh? O sea, yo cuando salgo de la casa, veo a Conchita, la cojo, le doy besos en la boca, le digo te quiero, siento tener que irme, le pido perdón por irme y todo eso. Y ahora le digo, venga, Venga, hasta y luego. me voy. Así es la vida. Así es la vida, así lo digo. Si tú tuvieras la boca llena de pliegues peludos, pues entonces, o sea, quiero decir, ayúdame a ayudarte.